Okei, ma olen puhkanud. Tulnud! Roina! Out! Mis on? Surnud! Kottidesse! Surnud! Out! Surnud! Thanks! Thanks! Õde! Ma kuulen ka, kui ta räägib. Tulistab, siis on minut siis hakkab zombi toimima. Sa oled järelikult inimene, jah? Kuidagi kallistusega... Sul on ainult relv. Ma olen sinuga. Ma olen ka inimene. Ei üldse. Ausalt olen. Aga miks sul käes? No igaks juhuks ju. Zombi aktiveerus! Kui sul kindlam, ma võin selle ära panna. Ma olen ausalt inimene. Ausõna. Tuleb või? Munni. Tere, kes see on? Mis on? Tasa. Eemale! Mine perisse. 1, 2, 3, 4, 5. See on. Saad ka. Jaa. Au! Punk on zombi! Punk on zombi, rahu! Punk on zombi, rahu! Ai, sain! 1, 2, 3, 4, 5. Punk on zombi. Ei ole? Kes tulevad? Tulevad! Mis värk on siin? Kõik on zombid. 3, 4, 5. No tule! Selja tagant tulevad juba. Mille perse? Meil on seal kõik kaetud. Ei saa siia. Kas sa saad tagasi või? 1, 2, 3, 4, 5. Davai. Noh, zombi närakas, tule raisk. Ära karda. Tule, lase teda põlvedes, siis ta peab lugema 5-ni ju. Lase põlvedesse, põlved läbi raisk. Tagane nigu. Ei tule siia. Ta on zombi vist, ta on zombi. Artur! See on Markus enda kätte ära? Jaa. Ma ei tea, mul siin 2 inimest all ka on nagu... Tulevad! Jääme siia! Tulge siia! Hoiame siit! Tulge appi! Hoiame siia! Mine putsi! Bäng! Loe! Ei loe bäng! Mis see? Visata ei või! Artur, ära jäta mind siia! Võta seda, Artur, võta seda! Loe! Tulge läbi, kuulete! Tulge siia, viie peale jooksen peale! Nüüd putsi! Üks! Kägu sisse! Tule, võtame selle eks toa! Gaas kinni! Need ei ole ruumi!
oota, hoia moona. Võta muud. Mul... Neli, viis. Lähme järgi. Mine tead parem. Kehasse! Järgi! Oh, sorry! Artur! 1, 2, 3, 4, 5! 4, 5. 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5! 1, 2, ei ole hullu! 3, 4, 5! Pane talle! Türa! Tule siia! Oota, meid on palju, lähme tropiga peale. Martin, anna alla! 1, 2, 3, 4, 5! Püüame sisse! Ei ole! Üks, kaks, kolm, neli, viis. Sai. Jalagi joo. Surnud oled? Jaa. Ei jõudnud! Said, sa lasid oma meest? Jaa, lasid Robertit või Madist või kuradi Madratsit või midagi. Meil lasti maha enda kord. Surnud või? Ei ole, jookse ära poiss. No aga ta saab ju surma, kui ta siin on. Surnud. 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 Surnud Martin, plätt näis. Out. Surnud. Surnud. Ai! Ai, türa kui valus. Mul enne 5 meetri pealt tulegi külgi, ma olen mõnus. Ai, ei, plööd.
Ai väike meil läks segane. Surnud. Paremal vasakul. Surnud. Ai jaa. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 5, 6. Must tuleb. 7. Must. Elus surnud. Surnud. Kas meile Pärnu aimataja on? 7, 8, 9, Artur tegi haiget teile või? 14. Artur! Kõik surnud või? Jah. Sobi läks või? ma käis väga. Vaadake, privaatseks paluks ka. Oo, Sven, mine nurka! Sobi oled või? See on inimene. Sven, käinud inimene. No Sven ei ole jah? 8, Sa kahtled? 10. Ei ole? Meil putsis, ei saa lasta siis, kui sa infekted oled ju. Ei tohi. Ei. Oled ei ole? Kus sa oled? 2 on enne. No palju sul on? Sa oled ei ole? Mis on sina lugemas? Võtame? Markus on kahtlane raisk. Loe. 4, 5, 6, 7, 8. Tule, see on no siis saab kindlasti hea küll aine. Tapuli asjad. Ei ole, lassi Sven teda ju. No sina oled küll kahtlane. Okei. Kes see on? 8, Oo! 10. Tule siia, kui inimene oled. Oota, Edgar, kes see? Oled inimene? Kindel. Siin on kõik inimesed igal juhul. Ära aja. Ja olen. Lähe Markus ära. Ahto lugema. Ahton. Kus? On või? Just muutusid zombideks. Mida vittu? Taalik, koguneme alla. 4-5 oleme omad. Sõna. Kes see on? Lähme õue. On või? 4-5 oleme inimesed. Sõna. Oleme kokku. Lähme siia, siin on kinnine tuba. Siit saab aknast välja küpata, kui tulevad väga hullult. Lähe siia taha. Jaa. Türa, see oli hea, Markus, see oli hea. Tuli mingi rehma mõttega. Artadid. Võtame. Teaks või? Okei. Mis on? Need on paripana. Inimesed, tulge siia! Tere muidu. Ärge tulge! Võete eemale! Mis Villu need zombiks tegi? Mis Villu need zombiks tegi? Ma tean, igatahes. Läks kohalik, sõsas tema sõber. Okei. Ma ei tea, kuidas see on. Kas kaks okkerit? Ei olnud, üks oli. Siis sina ekspert. Sina ekspert. Oota, meil on veel palju kuulda. Inimesed! Tuleb rehv. Zombid arenevad. Türa. Vittu. No, Kavaneme. Kedagi ei jäänud maha. Üle vittu. Hakka lugema. Kes sa oled? Tule alla siis. Tulevad siit. Tulevad seal. Minge. Viimane patsutab meid. Viimane patsutab Sveni. Meie omida. Ja meie omad peavad tulema. Inimesed urku. Läheme siia või? Jaa.
tule siia. eelmine oli ka minu arvest. See on zombi! Ei loe! Ei loe! Ei loe? Jookske! Hakka lugema! Appi, mul pole kuule. Oodake mind ka. Oota, tuled. 1, 2, 3, 4, 5. Üks, kaks, kolm, 4, 5. Ei saa! Mul otsas on äkki sult. Ei ole. Ei ole? Said kätte või? Jaa. ei näe midagi hullu. Just on jah, ka teil. Sai või?